turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sema tiko mai ena siga levu nikua, noda gauna vakarautaki ena Vakarimalamala, vata kei na noda vulagi dokai, o ni sa na vakaraici koya ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Maqu e gadreva na yogurt. Ei, oi, taciqu, bula vinaka mada. Lomaqu e gadreva koya. Ni bula vinaka luve i Viti, ni sema tiko na noda vanua, ni bula vinaka na luve i Viti mai na veiyasai vuravura. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, ena taba ni veiqaravi duidui, taba ni were duidui, e? Era dau tukuna na italatala, na veivalenilotu, taba ni were duidui era dau veiqaravi kina. Nuitaki ni wananavu tiko na bula kei na veitokani vei kemudou na le vitu. Sa tekivu sema tiko mai ena siga levu nikua. Dou sa bula vinaka. Ia, noda vulagi tiko ena siga levu nikua, ena qai vakabula tiko vei kemuni ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Vakabula tiko vei Kalaveti Roko, bula vinaka vei Funaki, bula se, bula se Funaki. Ena siga levu nikua. Io, W Wise, bula vinaka, naita. Marama ni Macuata na marama eda na saravi koya tiko ena siga levu nikua. Ka CEO ni dua na kabani, vakabauta ni kabani e ganiti keda vakavinaka na iTaukei. Ya na Sole, me na qai vakamacala tiko vei keda na noda vulagi ena siga levu nikua, ena gauna vakarautaka ni Vakarimalamala. Rogoca, kevaka e dua na nomu taro, qai biuta mai ena comment section. Oqo na veitalanoa kei na CEO ni Sol Fintech Pte Limited, Mere Volavola Atu Kurubudu. Rawa tale ga ni o qiri mai ena 3378. Bula vinaka Selina, Bert Sarge, naita, bula vinaka. Rogoca ka sarava na live ena Facebook page ni Viti FM. Sete ga mai Nausori qo. Ena 12 ki na 1 na kaloko nikua. Viti FM, e kamica qai kaci. E vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Na weka ni station lomani na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci. Vakabibi na noda vulagi ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, au sa na sega ni taura vakabalavu na noda gauna baleta ni lekaleka ga. Na CEO ni Sole, na kabani ka da sa mai rogoca tiko na kena veitalanoataki ena noda vanua ena gauna oqo, ena vei platform duidui, ena monalivaliva. Na Sole, ya o Mereia Volavola. Marama tau, ni bula vinaka, vakalekaleka sara, daru tekivu kina na siga levu nikua, ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka. Vinaka, ni bula vinaka vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, goneyalewa ni vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Na yacaqu ga o Mereia Volavola, au cavutu mai na koro Wailevu ena tikina o Labasa, na yasana Macuata. Ia au vasu ni Suva. Vasu ni Suva. Vinaka vakalevu sara na Suva ga, e Suva e vei marama tau? E Suva qo sa qai mai vakatokari tiko Suva Vou. O, e sa, e koya ga toka e sena qo. Vei kemuni ke bale. O, totoka na veitalanoa ni siga levu nikua. Daru sa na tekivu sara. Kevei kemuni na lewe ni vanua, 3378101, 3378102. Kevaka o ni gadreva mo ni qiri mai ena siga levu qo, vei kemuni na live tiko mai, rawa ni taro mai ena siga levu nikua. Na Sole, talanoataka mada vakalekaleka. Vinaka, na Sole qo dua na kabani e bulia e dua na vatavata, e? Io. Monalivaliva. Na yacana na Sole Fintech Platform. E rau lako vata kina na ka me baleta na ilavo vata kei na technology, e? Donu. Eda kaya kina, koya qai buli kina na Sole, vakacaca sara e lako mai ena vosa na solesolevaki. Solesolevaki. Io. Io. Vosa vakaitaukei, kena vakalekaleka wale ga na Sole. E buli na vatavata qo, vakabibi me veivuke vei keda. Vakabibi na iTaukei, ena kena na noda maroroya na noda ilavo, na noda lewa vakavuku na noda ilavo, na noda vakatubu ilavo. Io. Kei na wili tale ga kina na vakau ilavo. Kei ira na vakau ilavo ena veiyasana i Viti, vaka tale ga kina vei ira na vakau ilavo mai valagi. Levu beka vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai qo, era sa dau vakayagataka beka na M-PAiSA, io, se MyCash, e? Ia na vatavata qo e tautauvata sara ga. Ena kena duidui ga, io, na veiqaravi tiko vei Sole e toka tale i cake mai na veika rau qarava rau na vatavata qo. Cava sa rui bibi kina na ilavo vei keda na iTaukei, marama Tauvu? Kila, qo dua na ka, Atu, e ka me baleta na ilavo, e levu na gauna keda sega ni dau veitalanoataka vakalevu. Ia na da raica na noda bula, ka kece sara ga e da okati tu kina, io, e ka baleta na ilavo. Da biubiu mai vale, io, e baleta na ilavo. Ke ko vodo basi mai, se o vodo motoka mai, se o vodo taxi, io, e wili kina na ilavo. Ke taubale tiko mada ga gaunisala, na mask, na coins e tiko nomu taga. E qori sara ga, na ivava, io, na cava na isulu, ka kece qori, e ka baleta na ilavo. Io. E ka ni rarau, levu na gauna keda sega ni dau veitalanoataka kina. Io. Na ka me baleta na noda vakayagataka vakavuku na noda ilavo, na noda lewa vakalevu na noda ilavo. Io. Baleta ke sega, Levu na ka, kevaka eda sega ni kila vavinaka se da lewa vamatau, levu na gauna e rawa ni vavuleqa vei keda. Sega wale ga ni vavuleqa. E so sara mada ga, e levu na vanua eda rawa ni leqa kina. Leqa vakailavo e bibi e tara na matavuvale. O ta kei na, ni rau veiqaravi na matavuvale. Ni leqa na ilavo, so na gauna rau sega ni tiko vinaka. Na vakasama. E kauta mai na stress. So sa mai mate dola tiko na gauna qo, baleta na cava? Levu ni stress. Dina sara. E kena sega ni lewai vavinaka na ilavo na matavuvale. E kauta mai na leqa, sega ni dau ni vuli vinaka o ira na gone, sega ni dau ni tokoni vavinaka na nodra vuli na gone. Na kena ka me baleta na bula ni matavuvale. Rai beka na kena saumi na vale, saumi na motoka. Na veika kece qori. Ke levu na ka vei keda na iTaukei, keda levu na oga eda vakaogataki tu kina. Da cici ke, da lako mai na mate, se vamau, se sega ni sucu, se oga tale mai na koro, se na yasana. Io. Na qai raica, levu na gauna baleta ni sega ni da lewa vinaka na ilavo, se lailai beka na ilavo. Laurai vaqo, levu vei keda cici sara tiko ga na money lender. Ka ni sosomi. Na gauna qo vei ira na money lender, iko lako vei ira, sega, e dua na ka na levu ni card tu vei ira, ko ka blue, ka orange, ka red, ka green. Kece na kena mataqali. E sega ni dua na yaloyalo vinaka, e? E, dina sara. Dina ni vacegui mai kina, kila, dua na ka rarawa oqo, e so era dinau me saumi tale kina na dinau. E sa kuri ni colacola. So na gauna na veiwatini, so na gauna so na ka lalai sara, ka me baleta qo na ilavo, e dau vavu veiba. Mai ni yaco sara so na gauna rawa ni mai vavuleqa, rawa ni kasura kina na matavuvale. Kavoro kina na matavuvale. Io. Vei kemuni na kei rau na weka ni station, rogoca, kevaka o live tiko mai na siga nikua, sarasara live, rawa ni taro mai vei Mereia Volavola ena dua ga na taro o gadreva mo taroga me baleta na Sole, vata kei na nomu qiri mai vei keirau ena siga levu qo na 3378171, vata kei na 3378172. E wase rua tiko na nomudou ituvatuva ena vuku ni nomudou veiqaravi. Matai, a new payment service provider in Fiji, individual accounts. O cei dou taketetaka? E, matai sara ga, individual, tamata yadudua, e? Io. Na gauna iko dolava kina na nomu Sole, e soli vei iko e 20 na account se na vokete. Sa dina, io. Ia, iko na gauna iko lai dolava kina na nomu bank account, e dua ga na nomu account. Io. Iko dolava na nomu M-PAiSA, dua ga na nomu account. Iko na MyCash, dua. Iko dolava na Sole, e 20. Rau vakamacalataka mada ga vakalekaleka, e tau. Na inaki ni 20 na vokete ya, se na account beta me vukei keda ena noda lewa ka vidavida vamatau vavuku na noda ilavo. Io. Qo ka beka na kemu isau lako mai, e tiko na nomu bili livaliva mo sauma, io, bili ni wai, na rent beka, io, na kakana, ka baleta na nomu ivodovodo, io, ka baleta na ka ni vuli. Io. Ia. Kena veika qo ka iko rawa ni vamaroroi lavo, ka baleta iko vakabula ilavo kina. Ia na inaki ni 20 na account se na vokete e soli vua na tamata yadudua. E ni dou sa cakacakataka na veika e dodonu me wasea tiko e dua e taura tiko na nona veisaumi ena veimacawa rua. Qori sara ga. Ke bale dau levu na, ke bale na lewe ni vanua cakacaka tu qo. Io. E vica ga na ka e vakasucuma tiko. Io. Era nomudou cakacakataka na bula ena gauna oqo sa dredre na bula. E vica na vokete? 20. Ia e 20, qai se ka kina, qai ke so vinakata me sivi e 20, e rawa ni, e rawa tale ga ni soli vei ira. Ni ko na qai lako na neitou vatavata, io, qai tu tale vaqo, iko mo qai select-taka ga. Io. Ka baleta iko vinakata, ka kevaka na nomu ka ni katini, nomu solisoli, nomu ka ni bili livaliva, na wai, ka kece. Iko qai select-taka ga na category. Sa tuvani tu mai vaqo. Io. Beta me vakarawarawataka, beta me soli vakasama tale ga, vei ira na tamata yadudua. Na cava sara mada, i vei na gaunisala mo wasea kina na noqu ilavo. Levu era dau tukuna, awa, meu toso cake mada kequ isau, meu rawa ni qai, cava li? Io. Maroroi lavo. Io. Me vaka ni veiqaravi oti ena veitabana ni lavo, ena veikabani, ena veitabana na matanitu, ena noda vanua. Ena veika ni sa laki vulica mai kei na nomuni qaravi itavi ena vanua tiko kina na ilavo. Io. Na cava mada e ka bibi? Mo waraka me tubu na kemu isau mo rawa ni maroroi lavo se iko rawa ni maroroi lavo ga ena dua na gauna sa rawa? Io. Kila, e levu era tukuna, o mo qai levu noqu ilavo, qai vamaroroi lavo. Sega. Io. Na ka bibi duadua, o iko sara ga. Vaka iko, e tiko vei iko na nomu vakasama, kei na nomu vakanananu, kei na ka beka mo yalodina kina mo maroroi na ilavo. Kevaka e dua e rawa ni tarai 10 na dola dua na siga, qai vakabula e 1 na dola. Io. E a sara ga sa tekivu mai kina i kea. Io. E? Sega ni tukuni mo bula tiko ena, vakabula e 1 na dola, mo save-taka. Io. Io. Dua na ka keitou cakacakataka mada ga na vakabula ilavo ni tou vatavata, iko rawa ni lako sobu sara ga 50 na sede. Na vakabula ilavo e marama tauvu, e dua na ka e vou vei keda, e sega ni matau vei keda. Ni vakamacala mada kina. Io, kila baleta na noda bula ni taukei keda, a tamata, au rawa ni kaya beka da tamata lomasavu. Eda dau soli ka. Yalo vinaka. E yalo vinaka. Io. E dua lako mai kina, io, mai qo, ke dua e tavali vaqo, e mai gunu ti. E se mai vasigalevu, vakavi. E keda wasea na ka. Io. Ia kila na cava, e sega sara ni dua na ka e leqa kina i kea. Io. E? Ia na ka ga me vukei keda, meda ka kina, da vulica meda mamaroi lavo. Io. E? E, kevaka da wasea toka kina ka vaqo, qai dua na ka e maroroi tiko vaqo, e dua na ka e talei. Io. Ia levu na ka keda via cakava, qai sega tu vei keda, na ka qai yaco, sa da qai veicumu aqara, io, da vaqaqara, veiciciyaki. Veiciciyaki. Ni dua lako mai dua na leqa vaqo, oi, sa lai kama ya. Io, ni ko lai kerekere vei ratou na nomu lewe ni matavuvale tale. Io. Io. Tale ga era tu na nodra icolacola. Dina sara. Tu tale ga na nodra leqa. Dua na wekadaru sa, vosoti au, dua na wekadaru sa toka na siga levu nikua, ni sa bula vinaka. Nomuni taro, na wekaqu? Mai. Vosoti au, ni taro tale mada? Me keda qai rau dola vakacava na noda account ni Sole? O, sa koya na taro lekaleka ena siga nikua. Dola vakacava na account ni Sole? Okay, vinaka. Vakalekaleka sara. Google Store ga, se Play Store, iko na taipataka ga kina na Sole Fintech, sa tu kina na app, iko download. Gauna ga iko download kina, iko sign up sara. Io. Na sign up ya, ena gadrevi kina na kemu itukutuku, io, ena gadrevi tale ga kina mo biuta mai na kemu, nomu ID, vaka na voter card, io, se FNPF, se driver's license, se nomu ka ni passport, io, mo na tabaki iko tale ga kina, baleta keitou via kila na nomu selfie, io, na kemu itaba ka kece ya, ni ko biuta kece vakalewe kece na ka e vinakati kina kea, io, sa rawa sara ga ni keitou dolava se vadonuya me dola na nomu account. Qo na nomu individual account, e? Io. Tou veitalanoa tiko ena vuku ni nona taro mai na wekada ya ena siga levu nikua, vinaka vakalevu sara na nomu qiriqiri tiko mai. Taro ya era na taroga tiko na drau vakadrau udolu era vakarorogo tiko mai ena, sa gusudra tiko na wekada tu ya. Io. Gauna sa dola kina na noqu account ena Sole, ena Play Store. Io. Sa na qai caka vakacava na kequ isau? Na cava meu cakava kevaka au cakacaka? Okay. Io. E rua tiko na gaunisala ni ko rawa ni ka kina. Me lako vakacava na noqu ilavo va na Sole. Donu. Io. Levu na tamata na veisaumi na gauna qo, na kabani sa saumi ira ga va na nodra bank account. Io. Vakadodonu sara kina i kea. Io. E? Mai na nomu bank account, iko sa qai rawa ni transfer i vei qo va na nomu Sole. Oi, sa talevoni ga kina talevoni. Talevoni ga kina talevoni. Na nomu dolava mada ga na nomu Sole, iko sega ni yaga mo lako mai na neitou valenivolavola. Na vanua ga iko tu kina, io, vanua ga e rawa ni ka beka toboka na internet, io, connection. Io. I ke sara ga iko sa vakalewena, io, na nomu Sole, ni oti ga keitou raica ga mai na kena veivakadonui mai na back office, io, sa rawa ni dola na nomu Sole. Vaka tale ga kina na nomu kau ilavo mai, au tukuna rua na gaunisala, io, from bank to bank transfer, e? Io. Mai iko rawa ni cakava ga na nomu talevoni, through internet banking, se kevaka iko tara na kemu isau ena ligamu cash, io, iko rawa ni lako mai BSP, e tu i kea na nodratou ATM, iko rawa sara ga, iko sega tale ni yaga mo line, mo lai queue tale. Io. Ka tu ga kina, iko rawa ni deposit kina i kea va na ATM, vakalutuma ga kina i kea. Rawa ni sega ni kadua, keitou sa na raica sa biu cake na nomu ilavo ena Sole. Vosoti au, dui marama tau, ena vukudra na wekada tau ra vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, io, ena gauna oqo. Io. Qo sega wale ga, vakacava vei ira na tu vakavanua, io, o ira na dau teitei, io, era vakabisinisi, io, era gadreva mera bau curu yani. Io. Era rawa, caka beka vakacava ya? Io, rawa sara ga, e. Au kaya, ena gauna iko dolava kina na nomu Sole, io, iko sega ni yaga mo lako mai vei keitou. Io. Vaka ira qo na dolava na nodra M-PAiSA, ra lako va na M-PAiSA. Io. Era ka kina beka. Na gauna qo, na mona livaliva sa internet, sa lako tale ga yani na vanua i vakoro, io, so na ka kina i kea. Taudaku ni veikoro lelevu, e? Qori. Io. I kea sara ga au tukuna tale, lako ga na Google Store, iko download na nomu app, iko vakalewena na nomu ka ni Sole, e, io, mo curu mai kina. Right. I kea sara ga. Dua tale ga na ka keitou, na ituvatuva keitou sa biuta tiko kina vei ira na dauteitei. Ira beka na ka kina. Io. De levu ga nodra volitaka kina nodra ivoli, e so ra ni lako mai na makete ra mai volitaka kina. Io. Se so na kabani levu, era dau vakau volitaki yaya ena noda vanua, e, io, exporters. Io. Era saumi ira na dauteitei, ira na farmers, e. Io. Dua na ilavo levu era kauta tiko yani na veikorokoro mera lai, cava qori, mera lai saumi ira kina. Io. Dua na gaunisala era rawa ni saumi kina, Ia, vakayagataki ga na Sole. Era tukuna ga kina isau, automatic sa na tu na nodra ilavo ena Sole. Dua na wekadatou sa toka ena mua ni talevoni mai se na kadua. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Nomuni taro turaga. Na baqe cava soti e sa tiko vua na app? Rawa ni da bank to bank transfer kina mai na baqe ki na app. Okay. Tiko ratou na ANZ, tiko na Westpac, tiko na BSP, vei iratou tale na, tou tale ga na HF, vei ira kece na baqe, ko era sa ra va app, ko, macala tale ira qori ra cakava na bank to bank transfer, e? E lako sara kina to your Sole account. Vakabauta sa na saumi tiko beka na taro ena siga levu ni veiqaravi nikua. Vei kemuni na wekada rogoca, kevaka e tu na nomuni vakatataro ena siga levu oqo, ni qiri mai vei keirau kei Merei Volavola, na CEO ni Sole, ka da veitalanoa tiko kina na siga levu nikua. Dua na ka bibi e laurai tiko na gauna oqo, dua na malumalumu levu laurai tiko vei keda na iTaukei. Baleta beka ni sega ni da tubu kaya vata mai, vaka e ka vou tiko vei keda, dau dredre tiko vei keda, ya na maroroi, se na maroroi lavo, se na saving, e? Kevaka dua na nomu taro, qiri mai vei keirau ena 3378171 kei na 3378172. Se taro mai kevaka o sema live tiko mai ena siga levu nikua. Okay, so mada ga na taro nei Tamara Minhu, overseas, caka vakacava? O, na ka ga ratou cakava i ke i Viti, lako ga na app, download na app, sign up mai kina i kea. Oqori na Viti FM Rewind, e kauta yani vei kemuni o Coca-Cola. Dua mada na noda sere lekaleka na siga levu nikua. Sa Dro Yawa na noda marau. Ia, vei kemuni na wekei keirau na sema tiko mai live ena siga nikua. Keirau vakabula tiko vei Waisele Veilayaki, Tamara Minhu, vakabauta ni taro tiko. Ia, kena ibalebale, kevaka o ira na noda iTaukei, qo vei kemuni na live tiko mai na siga levu nikua. Io. Levu sara lai cakacaka tiko qo ena neke. Io. Kena ibalebale, kevaka ratou na Viti nani, io, ratou tiko qo i Viti, o ta, sa na on ga mai se dua e nodratou Sole. Io. Ia. Ka e mai, i kea kina, ena dola vua o ta na nona Sole ka, ia, na nona Sole, Fiji based account. Fiji based account, io. Na nona ilavo o koya e rawa ni vakauta mai ke. Io. Gauna sa mai na nona Sole, o koya sa na qai vakauta vei na, io, ratou na Viti nani, na ilavo o koya e vinakati me ratou bula kina. Io. E? Qo na sui ni bili livaliva, na wai, qo ka ni kakana, io, qo ka ni vale, se ka ni cava tale. Io. E vidavidaka sara ga kina vakalevu. Qai dua na ka e duidui kina qo na Sole, tau. Ni gauna e biu kina na bili livaliva kei na bili ni wai, io, qo era na lokataki na veivokete qo. Ni rogoca qo, ni rogoca qo. Baleta na cava, na kena inaki me kau sara ga na ilavo ga ya, me saumi kina na bili livaliva. That's na leqa, sa rogoca tiko ya. Io. Me kua ni lai biu kina i kea, oti ya tou qai lai tatara tale mai. Io. Keitou vinakata me kua ni musu, se kua ni boko e dua na livaliva, io, ni matavuvale. Dina sara. Vakabauta o Sam Fekitoa, ratou qo na ratou na wekadatou mai Burerua qo, mai Tailevu. O ni kila vinaka baleta na gaunisala i Vanua Levu ya? Donu, donu. O kemuni sa qai tu ga vaqo i Nadroga. Ia, ratou qo taroga tiko mai. Okay, au sa na taroga ena vuku ni nona taro. E caka vakacava kevaka dou via lai veivakararamataki ena veikoro? Baleta sega tiko ni matata vei koya, io, na Sole. Io. Ko veitalanoataki tiko qo. Io. O Sam. Vinaka, qai veitaratara ga mai vua na neitou kabani, na gauna qo, se na neitou valenivolavola. Keitou tiko qo na QEB Arcade, Belu City ga i tai. Io. Ke dua via lako yani, vinakata na veivakararamataki, io, ena nodra koro, se na veinodra tikotiko, ra qai sara ga yani ena neitou valenivolavola. Ia. Vakabauta, e drau, Sam Fekitoa. Vakabauta sa matata tiko vei kemudrau na itukutuku ya na siga levu nikua. Qo na Viti FM Rewind. E kauta yani vei kemuni o Coca-Cola. Ia vinaka, ena vuku ni veivakararamataki ena veikoro vakaviti ena gauna oqo, sa sauma tiko na taro, ena vuku ni veitaratara mai vei ira na wekadatou mai na noda veikoro vakaviti. Kevaka ra sema tiko na monalivaliva, ka bibi tiko na data, kevaka sa sema tiko na nomu data, sa ra rawarawa sara ni vakayagataka na app qo na Sole. Na vica tiko ga na taro leleka ena siga levu nikua me baleta na account taukei ni yadudua, ni bera ni daru lade ena account ka taukei ni vakalewelevu. Io. Ko na account taukei ni yadudua, na minimum age ko e rawa ni dolava e dua na nona account. Okay. Io. Na na gauna qo kila vakalawa era na, ni ko dolava na dua na bank account, iko mo yabaki 18 ka kina, e. Ia ke vinakata me da dolava na nodra bank account, beka se nodra account o ira mai na 18 lako sobu, e, na lalai. Ka ga era cakava, o Na kei Ta, gauna ga era dolava kina na nodra account, sa dua na vokete era sa biuta sara ga kina. Qo nei Jone, qo nei Mere, se qo na nei Ana. Beta me ra qai valuti ilavo tiko kina. Me nodra vanua ni maroroi ilavo. Donu vinaka, dua na wekada sa toka. Ni sa bula vinaka kemuni. Nomuni taro, e Ratu? Mai. Okay. Vinaka, taro vinaka qori, keitou sa veitaratara vei iratou, ke rawa ni keitou sema vata, ka kina, na gauna qo ratou se kaya, se kua taumada. Oi. Io. Okay. Baleta eratou kabani, keitou rokova na nodratou digidigi, e? Io. O moce sa sauma beka na nomuni taro ena siga levu nikua. Vakaraitaka tiko mo 280. Ke dua na withdraw. Io. E caka vakacava? Io. Me vaka ga na nomu deposit mai ena nomu baqe lako mai na Sole, vaka tale ga kina na nomu withdraw. E rawarawa sara ga. Vakaraitaka ga kina na bank account me vanua e lako kina. Io. Sa na tu sara ga kina, vakadodonu sara ga na nomu account. E taura ga e vica ga na miniti. Vaka tale ga kina, kevaka e sega na nomu bank account. E raica e so, e rawa ni dolava na nodra Sole, qai sega tu na nodra bank account. E taro qo, o na qai withdraw vakacava? Io. Iko lako mai veitaratara vei keitou, baleta na oti ga keitou na rawa ni solia vei kemuni na nomu ilavo. Sa dina, okay. Vakaraitaka tiko mai Masi Vuidravualu na iTadreu, Gurucola Vina. Vakacava ke vakau mai overseas na ilavo? Io. Ena tubu na ka da mai taura i Viti vaka ko na exchange rate. Exchange rate. Io. Okay. Taro vinaka ya, baleta ni malumalumu na ilavo ni Viti, ke kau mai na ilavo ni Australia, ena levu na ka iko na taura. Mo na veisau kina na ilavo ni Viti. Io. Iko taura na, vakatau sara tiko ga na exchange rate vata kei na currency e kau mai kina. E? Io. Iko lako mai Merika, vakatau tiko na kaukauwa ni lavo, vakayagataki na exchange rate, e rawa ni vakaruataki. Iko lako mai vakau ilavo mai i Peritania, British pound, o koya kaukauwa cake sara, rawa ni vakatolutaki. Ia, ena sa automatic ga. Ia, ena vakatau na remittance company iko biuta mai kina. Baleta, qo na vanua e lako mai kina na nodra tubu ira na remittance company. Western Union, MoneyGram, se Ria, se ClickX, se iko through mai tu M-PAiSA, the key na exchange rate o ratou vakayagataka. Rawa ni lailai na fees, transfer fees, lailai mai na baqe, but the key na exchange rate. Vakacava na balavu ni gauna? Vakacava ke dua, okay, i tau. Isa, dua e sa dolava nona Sole. Io. Vakatubu ilavo, vakatubu ilavo, vakatubu ilavo. O koya ga kila tiko na nona PIN number. Io. Oti sa qai mai leqa. Donu. Tamani lavo levu tu i loma. Io. Okay. Caka vakacava? Vinaka tau, taro vinaka. Io. Na lawa kei Viti, e kovuti tiko na ka me baleta na ka ni lavo, tukuni na Banking Act. Qo e gadrevi kece kina vei ira na va bank account, au vinaka ni vakarorogo kece tiko mai na turaga na marama, qo dua na ka mera kila, io, this is your right. Kevaka e tiko nomu bank account, matai mada, dodonu me iko mo, there's a nomination form, mo biuta kina na nomu nominees. E? O na iko mate kina, na ilavo lako kina i kea. Ena vaka tale ga kina na Sole. Vakarau qo me keitou biuta cake e dua na tab, io, vua na nomu personal information, iko na biuta kina na nominees. Io. E ka kina. Na gauna e yaco vei iko e dua na leqa, keitou sa na raica ga. O qo na ratou na nominees, io, ni turaga se marama qo, qo na vanua me na saumi kina na ilavo. Levu vei keda na cakacaka tiko na gauna qo, levu vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena veivale volavola, ni na dau vata kei au na vakanananu qo. Ena nomuni lavo musuki ena FNPF, kei na nomuni account. Sega tu kina nomuni nominee. Vakacava kevaka ya ena account ni Sole? Kevaka sega ni dua tu, se guilecava beka ga. Io. Mo keda iTaukei, o vota ni levu era vakarorogo tu mai nikua, ei. Io. Au sega tu ni dua na noqu nominee. Io. Ena noqu ilavo musuki ena FNPF, vata kei na kena vakanananu ya, io, tou kauta mai na Sole. Cava ena yaco ena ilavo ya? Matai, vua na FNPF, na gauna iko curu kina, it's a requirement vei iko mo biuta na nominees. E? Io. Kevaka e sega na nominees, o ratou na raica that you must have your nominees. E? Dina sara. Sa vaka sara ga kina vei keitou. Na gauna na lako cake kina ya, me biu kina na tab, me iko biuta kina na nomination. Ia. Keitou na raica na vei account kece ni Sole, you must have a nominee. Baleta kevaka e sega, keitou na veitaratara yani vei kemuni, ia, na kere kina, keitou kerekere. Iko rawa ni vakalewena mai qo me biu kina na nomu nominees. Nomu nominees, e? Ia. E vakabauta ni sa matata tiko vei keda na veitalanoa ya ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemudou na le 88 na sema tiko mai, Viti kei na veiyasai vuravura, rawa ni veitaratara tiko kevaka o ni na gadreva mo ni kila na kena matata, se o ni sa taura tiko vakalalai na vakamacala ni Sole ena siga levu nikua, ni via tara sara ga na mawe ni vako, ni veitaratara ena nodratou valenivolavola, vata kei na vanua e rawa ni ratou na gole tiko yani kina na wekada li ni veiqaravi mai na valenivolavola na Sole, ena veiliutaki maqosa nei koya na kena CEO, ka mai dabe vata tiko kei keda na siga levu nikua, oya o Mereia Volavola. Ia, daru sa na dewa ena vuku ni account taukei ni vaka lelevu era tiko kina, era tiko i loma, e? Ia. Ni talanoataka mada. Naka, qai qo dua na ka beka na kena, dua tale na kena feature, e? Ia. Dua tale na kena veiqaravi keitou sa biuta cake. E tukuni tiko na kena vavalagi group wealth, e? Ia. Qo, tu gone buli kina qo, na vakasama tale ena veika eda lako curuma na ka dredre, e? Levu na gauna keda kumuni lavo, e? Levu na gauna keda soqo vaqo. Qai gone kumuni kina ilavo, dua na ka, e rawarawa na noda dau kumuni lavo. Io. O keda na iTaukei, gone caka kina na soqo, na soli, na ka vaya, dua na ka na noda dau gumatua. Dina sara. Na dredre qai dau lako mai na kena lai maroroi, matai, kei na karua, ena kena vakayagataki, na kena matata. E? Sa tu na ilavo. Io. Ei, ilavo qo na caka vakacava, tu vakayagataka vakacava. Io. E sega tu ni matata, e? Io. Io. Matai mada na kena maroroi, io, so na gauna keda kumuni lavo sara ga levu na ilavo. Io. Io. Sa na qai tovolei, o cei na lai maroroya? Io. Sa tiko qo dauniyau ka kina. Dauniyau? Io. E 15,000 qo, e, warai, warai, warai. Dou kauta laivi, sa rui ilavo levu tale qori. Io. Io. Qai oti ya sa tukuni, ia tou kauta na baqe. Gauna sa lako kina lai kauta na baqe, e sega ni ka rawarawa me dola na group account. Na nomudou matavuvale, se nomudou mataqali, se nomudou tokatoka, se nomudou yasana. Io. Levu na ka e lavaki mai kina. E? Sa qai lako ya na vakayagataki lavo. Dina sara. Levu na gauna, keda lewena tu levu na ikumukumu. E sega ni dau matata tu vei keda na kena vakayagataki na ilavo. E? Na kena ikatolu, o cei e yaga vakacava vei au niu soli tiko na ilavo e kumuni tiko. Io. Io. Gauna e dola kina group account, matai, keda ni raica ni levu na ka eda kumuni tu kina, keitou kauta mai, okay, mai, iko rawa ni mai dolava na nomuni account ena Sole. Cava keda cakava, e keitou biuta mai kina e dua na constitution kei na group resolution. Io. Baleta na gauna qo noda veiqaravi, io, vei keda na tamata yadudua me dina, dodonu me savasava. Dina sara. E? Io. Me kilai vakamatata. Io. E? Sa ra qai ka kina ya na lewe ni soqosoqo, sa ra qai biuta ca mai kea. O ira na lewe ni soqosoqo ga, o ira sa dolava na nodra Sole. Oi. Io. Ke iko sa lewe ni soqosoqo tiko, io, ke iko sa dolava tiko na nomu Sole, iko sa koya sara ga ya mo mai lewena na soqosoqo. E, sa na dola nomudou group account, io, o group administrator ena qai, o tukuna, io, ko qo lewe ni dou soqosoqo. Vaka me tukuna qo, io, o Atu qo, Alipate qo, se o Sera qo, ka kece qo. Ira kece qo, sa ra tu na nodra individual account ena Sole. Na gauna sa ra ka kina ka, o ira kece na lewe ni kumukumu qo, era kila o cei na office bearers. Io. Io, o cei na liuliu ni bose, veivuke, io, o cei na vunivola, treasurer, ka, io, kece qo. Vata kei iratou na dau saini. Me ratou vakadonuya na kena vakayagataki se release yani na ilavo, withdraw yani me lai vakayagataki na veika era sa duavata kina. Era sa duavata kina. Io. Tou vosoti au marama tau, dua na taro ga qai tiko mai na siga levu nikua vei Nosa Vatumoto. Io. E, au bula vinaka. Na taro e vica beka na interest rate e tiko va na Sole? Okay. Taro vinaka, io, au na sauma, e rua na tabana. Matai, io, na gauna keitou cakava kina me dolava 20 na account, io, e qai vanua era lai maroroi kina na ilavo, io, qo na ka keitou cakava. Sega ni dua na interest rate keitou sauma. Oi! Qo na kena drau duidui. Ni iko biuta na nomu ilavo ena baqe, it's a savings account, e? Io. Na gauna qo, ke iko raica na cava na interest ni savings account i Viti. E? Kemuni na qai rawa ni lai raica na vola tukutuku ni na Reserve Bank annual report. E lailai mai na 0%. E? Less than 1%. e? Kena ibalebale ya, e sega sara ni levu na interest rate. Ni gauna sa biu tiko na nomu ilavo ena account ena veivula, e tiko na cava? Na fees and charges. Na veivula kece e lako tiko na fees and charges. Na interest rate kece iko e tubu mai kina e kea, ena qai mai baleta na fees and charges, ena tabonaka na tubu vua na nomu savings account. E? You don't have much interest income vua na nomu ilavo iko maroroya ena baqe baleta na vei fees and charges e lavaki tale kina. Na nomu ilavo ina baqe, tiko na demand deposit, saving deposit, kei na term deposit. Iko kerea ni biuta ga na term deposit, ena qai tarai na kena ivakacavacava, e, interest. Na savings and demand deposit, hardly you gain income. Sa vaka kina na Sole. Ia na kena duidui ga na Sole, na nomu ilavo ena sega ni reduce, e vakalailaitaki. Iko biuta vei keitou 50 na dola na yabaki qo, qai lesu tale mai 5 na yabaki, se 10 na yabaki, nomu 50 na dola ena toka ga. Iko na biuta na, oi, iko biuta na 50 na dola na nomu baqe, iko na raica na lako mai 5 se 10 na yabaki, sa na ve 30 beka na dola, se 40 na dola. E tiko nomu account, e. Vei keitou, gauna iko sa maroroi kina na nomu ilavo. Io. Iko tiko na nomu lalavaki. Okay, au vinakata meu maroroya e 2000 se 3000, baleta au vinakata me voli kina neitou motoka as an equity, e? Io. Io. Ina lako kina, yaco 3000 sa tadola na nomu vokete ya, lako yani vei iko. Na vakatubu ilavo qo. Keitou semati iko vei ira na vanua era vakatubu ilavo. Fijian Holding Unit Trust, Unit Trust of Fiji, e? O ira qo era vakatubu ilavo, ka levu sara na tubu iko rawa ni rawata mai kina mai na nomu biuta na nomu ilavo ena baqe. Ena kena vakau ni tukutuku ni vakatubu ilavo vei ira, na sa vakabiuta tiko na nodra ilavo ena vokete ni vakatubu ilavo. Io. Nodra tukutuku vei ilavo ena cava, ena vakau vakacava vei ira? O, iko vakayagataka ga na talevoni. Baleta kena gauna qo keitou sa cakacaka tiko vata kei Fijian Holding Unit Trust kei Unit Trust me keitou veisemati. Sa na automatic ga na nomu vakauta na nomu ilavo. Io. Ena Fijian Holding Unit Trust me lai top up taka kina na nomu investment. Io. Se iko dolava na nomu investment. Ko na group wealth feature ya. Io. E tauvu, e? Io. E vica na minimum? Io. Me vaka me ra lewena. Io. Me qai dola kina na account. There's no minimum. Oi. Minimum beka ga e rua. Rua. Io. Maximum? Any amount. Any amount, e? Io. Sa dina. Io. Cava na wiliwili ni lavo levu? Io. Keva, okay. E rawa ni vakauta mai e dua mai valagi. Io. Ena loma ni nomu vokete. Nomu vokete. Io. Io. Na gauna qo as an individual, io, rawa ni 10,000. 10,000? Io. E sa vakadonui vakamatanitu? Mai na Reserve Bank. Ui. Io. Keitou raica me dua na ka me keitou kaya, neitou cakacaka, ni gauna eda lako mai kina na buturara ni bisinisi qo, ka baleta na ilavo, e, finance and technology, fintech. Io. E sega ni dua tu ga na kabani me lako tu ga mai me mai caka bisinisi, e, io, e ka kina. Ena soli mai na kena veivakadonui mai na Reserve Bank. Io. Ena test-taki mada kina na system, io, e, na platform. Kei na ka kece qori. Sa qai soli na laiseni. Keitou, neitou laiseni soli mai na Reserve Bank. Io. Right. Na gauna e tukuni kina na soli na 10,000, o ratou vakadonuya mai. Vei kemuni na luve i Viti, ni sema tiko mai vavalagi, ni sa laki cakacaka vinaka tu ena veikabani eso, ena veitabana vakamatanitu mai na veiyasai vuravura, sa rogoca tiko na italanoa se na itukutuku nei marama tau, Mereia ena siga levu nikua, kena ibalebale na maximum se na wiliwili ni lavo levu taudua iko rawa ni vakacuruma mai ena nodratou Sole account na veitinani se na nomu Sole account, kevaka ratou mani vakayagataka tiko na veitinani, e 10,000 na dola. Sa matata tiko ya marama tau, e? Totoka sara ga. Totoka vakabauta ni levu era na vakatataro kina ena siga levu nikua. Dua na taro qo, vosoti au. Tou sa na veiwali tu mada ga ena siga levu qo, e? Baleta qo e tiki tu ni bula. Baleta sa dau yaco vakalevu, e? Na ko na account taukei ni vakalelevu. Io. Dua qo na ilavo ni lisi, e? Io. Dau kidacala ga so sa taura. Io. E? Sa qai tukuni tu se dua beka na soli ni dua na koro. Io. Au na yavusa, sa da rogoca ya vukavuka tiko ga. Sa vakayagataki na ilavo. Sa qai kacivi tiko na bose vakoro. Eratou yali tiko na vakayagataka na ilavo. Vakacava na Sole account? Sa sega ni dua na vanua ena era na me vuni rawa kina. Io. Io. Na ko na ivatavata qo, e, group se individual, e, ka beka sa ra duavata na ilavo ni lisi me sa mai curu ena nodatou group account, e. Io. Baleta qo ena ka me vakatorocaketaki na koro se dua na ka vaya. Io. Ni ko curu qo, qo na kena duidui, se bera ni yaco qo matai ni kabani me cakava qo i Viti, io, kei na wasa Pasifika, Au kaya mada tale ga kina vuravura. Na Fiji qo, na gauna era sa lewena kece kina na lewe ni mataqali beka, e? Io. Na group account. Na kena curu mai na ilavo, na ka me baleta na itukutuku kei na ituvatuva ni lavo, era raica kece tu. E sega ni dua na ka, io, me lutu cala se cava, e matata sara ga. Everybody has the opportunity to see na cava qo, financial transaction history vata kei na financial statement. Eratou wele tiko, qo dua na iyaloyalo ga na siga levu nikua. Io. Eratou wele tiko na lewe ni noqu soqosoqo. Io. O yau tiko vei au na card. Io. Na vica na card na soli vua na dua na soqosoqo? Na gauna qo na sega ni soli na card. Na iko kemudou via withdraw ga kina, kemudou na digitaka e vei cei me lako kina me lai withdraw. Ratou sa digitaki au. Ke Kurumudu, sa na tiko vei iko na ka, baleta ni ratou vakabauti au tu, e? Io. Oti ya ke dua na noqu leqa tu buka, sa dredre sara ga. Io. Meu tukuna vei iratou baleta niu madua tale tu ga, e? Na tukuna vei iratou. Io. Ratou mani wele tiko, bogi levu tutu. Io. Au sa lai vaqara withdraw. Io. E? Era basika vei iratou na gauna cava na itukutuku. Ei, o Kurumudu sa withdraw. Io, na gauna ga iko withdraw kina. Io. Ga na ka e vinaka kina. Io. Baleta na lewe ni soqosoqo sa na raica tu ga qo. Ni ra lako yani kina era ka, ke iko mani withdraw na bogi ka, kei na mataka lailai kadua ra lako yani lai raica. Ei, o Kurumudu qo e cakava na withdraw qo. Io. Baleta na gauna iko soli kina yani vei iko na ilavo, ratou sa na vadonuya. Io. Io, lako yani kina vei iko. Io. Ia gauna iko tara kina iko mo lai withdraw, i vei na ka, i vei na inaki mo withdraw kina, se mo vakayagataka na ilavo. Io. Kevaka iko qai taura, qai vakayagataka ga me baleti iko, me dua na nomu leqa tubukoso, ira na tarogi iko kina. Sega ni qai waraka mo ni qai lai soqo vakoro na mua ni yabaki, se oti e vula tolu, se cava ya. Io. Ira sa kila sara. Ke bale sa qai katalau tu ga na mataka ni siga tarava, io, ena nomu a tara loma ena sede ena bogi, io, eratou na basika yani. Io. E iko tiko mai kara na sa vica na kaloko qo, io, baleta ni sa tiko vua nodratou talevoni, io, na itukutuku ya. Io. Ke bale na transparency sa koya sara tu ga, e? Io. E tiko ena app qo. E dua tale ka ni, io, kila ni, dua tale ka ni veivakaraitaka. Ka kina, baleta na matai, na gauna se bau withdraw taki kina na ilavo, eratou na group ya, eratou na ka, okay, e lima neitou signatories. Io. E rawa ni ratou sa saini ga mai e tolu se va, sa rawa ni withdraw na ilavo. Sa na vakau sara na itukutuku vei iratou na signatories. Vei na vanua iko tu kina, o tu beka mai Australia, se na veiapolo mai Niusiladi, se ruku ni vuniu mai Vanuabalavu. O teitei yaqona tu beka mai na koro? Qori. Io. Se dau tu ena nomudou yasa ni mahogany qori mai Naimasimasi. Sa na lako yani na itukutuku. E vinakati me withdraw qo. E 2000 e vinakati qo, baleta me lai caka kina qo, ka kina qo. Keda sa ka kina. Ratou sa na raica tu na, okay. Io, koya e vadonuya se koya e sega ni vadonuya. Io. Sa biu sara ga mai kina. Ni gauna sa caka kina ya, sa vadonuya o ira na lewe ni soqosoqo, era na ra kila sara tu ga vavinaka. O ratou qo ratou sa vadonuya. Kevaka ratou via cakacaka lo ga o ratou mada ga o ratou na signatories. Io. Ena tobo ga na siga ga ratou withdraw kina ilavo, siga ga ya ratou kila kina na lewe ni soqosoqo. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, na CEO ni Sole, Mereia Volavola. Na Vakariba Malamala. Taroga tiko mai o Nos Vatumoto. Sega ni dua na tubu ke o biuta vaka na nomu ilavo, vaka na fixed deposit. Okay. Keitou sega ni cakava na fixed deposit, e? Ka ga keitou rawa ni cakava, keitou rawa ni semati i koya vua na Fijian Holding Unit Trust, beta na ilavo e biuta i kea na kena tubu e vinaka cake sara mai ke o biuta na fixed deposit ena baqe. Nomudou valenivolavola, taroga tiko mai o Seruaia Ratu. Okay, lako yani na level 1, na QEB arcade, na Value City ga i tai, ko na valenivolavola ya, ya na nodratou valenivolavola na FNPF, nodratou building, na level 1, unit 5. Tiko kina na neitou valenivolavola. Nomudou office mai Nadi? Sega na neitou office mai Nadi. Okay, mai Vanua Levu? Sega mai Vanua Levu. Ia. Keitou dua ga na neitou office, na neitou veitaratara, keitou sa vagataka sara ga na mona livaliva, ko qiri mai na talevoni, WhatsApp, se ka kina vaya, ra veitaratara. Vei ira na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, 104, 102 na gauna oqo. Nomuni naba ni talevoni, marama tau? Noqu naba ni talevoni, gauna ni sa yaco mai kina i valenivolavola, keitou na qai rawa ni solia yani na noqu naba ni talevoni, e? Donu vakavinaka. Io. Era ka kece sa tu ga na mona livaliva na gauna oqo, e? Io. E tu na neitou website, era veitaratara ga mai kina. E sa dua na taro qai tiko mai qo vei drau na, vakacava ke sega na nodra talevoni me vaka ni ra tiko sara mai na colo, sega kina na internet. Rawa ni dua beka na nomu ivakamacala ena vuli tikina ya. Okay. Matai, keitou sega wale ga ni kore ni cakava na nomu sole va na nomu talevoni. Io. E rawa ni tiko na tablet, tiko tale ga na computer. Io. Io, na ka bibi me na sema tiko na internet. Io, na vanua ko e sega ni yaco yani kina na Vodafone, io, vata kei na Digicel, dua na ka keitou sa vakatovotovotaka oti na satellite technology, e? Io. Ka lailai ga, e rawa ni rauta ga e dua, rua na aua na kena biu cake sa connect directly. E vakabauta ni sa na toso tiko na veiqaravi. Io. E? Ni vakarorogo sara mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ko na qai vakadewataka yani na itukutuku me baleti keda na iTaukei. Qo e caka tiko ga me baleti keda me rawa ni da maroroi lavo. E? Ena gauna ni draki ca. E vinaka, sa vo e 8 na miniti me 1 na kaloko ena vuku ni Vakariba Malamala. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM, da marau vakalevu ni mai tiko vata kei keda na CEO ni Sole, o Mereia Volavola, ena siga levu nikua. Kevaka via deposit, meu deposit i vei, qo na taro nei Jone Tuituku. Io. Vaka ga sa vakamacalataka oti, rua na gaunisala. Io. E, iko rawa ni lako mai through internet banking, so ira mada ga na baqe mai i valagi, era deposit ga mai, ni ko sa cakava na nomu app, lako va na deposit icon, iko na biuta kina i kea, na tu sara tu ga i kea na kena vola matata cava iko na cakava. E, kena ikarua, ke iko tiko e Viti, iko sega na nomu bank account, iko rawa sara ga, iko rawa ga ni lako lai deposit. Dua na vanua i BSP se Bread Bank. E tu kina i kea. BSP keitou dau kaya baleta ni rawarawa iko na ATM, iko sega tale ni laini tale va na counter. Iko lako ga na ATM, lai deposit kina nomu ilavo, biuta kina na nomu Sole naba, sega kadua sa keitou biuta na nomu Sole account. Taro tiko mai o Masi Vui Dravualu, rawa ni dola na account ni mataqali, me qai lewena na mataqali na account qo? Io. Rawa sara ga na kena inaki na group wealth qo. Baleta me dola na account, na noda isoqosoqo. E sega wale ga ya, io, me laveta cake na noda veiqaravi vei ira na wekada, e? Io. Au vakabauta ni vei kemuni na vakatataro tiko mai, rawa ni o ni taro tiko mai vei keitou na veiwekani qo ena siga levu nikua. Kevaka sa tiko e dua na PIN number, e? Ko na vei, ko baleta qo tou veitalanoa tiko na group account, e? Io. Na PIN number, ratou na kila tiko na lewe vica ya. Io. O cei rawa ni veisautaka? Se veisau, na rawa ni veisau vakacava? O cei rawa ni veisautaka? Se veisau vakacava? Okay. Raica, gauna iko lewena kina na kumukumu, e? Qo sa cakacaka ena signatories. E, ni ko cakacaka na account na individual, io, tiko na nomu PIN na nama, e? Io. Io, na gauna e lako kina ka me baleta na kau ni lavo, io, qo ratou sa cakacaka kina na signatories. Okay. Ena sega ni dua na ilavo e rawa ni kau, yacova na gauna sa ratou sainitaka kina na signatory me vadonuya na kena kau ni lavo. Donu vakavinaka. Io. Ratou sa lesi ya. Io, ko sa soli vei iratou na veivakabauti. Io, veivakabauti. Ia na veivakabauti ya, ratou sa lewena mai na ikumukumu. Io. Io. Taroga tiko Vasemata Tabaleka na siga levu nikua, drau bula vinaka, dua mada na noqu taro. E vica beka ni vakacurumi na ilavo ni lotu ena soli? Io. E rawa. E vica beka? Ni vakamacala mada kina na siga levu nikua. E, tiko, e vica beka na ni vakacurumi na ilavo ni lotu ena soli? Io. E vica beka ya? Io. Au sega ni taura sara vavinaka na nona taro, kevaka. Au kila via taroga tiko beka, kevaka na soqo, na lotu ga, e? Io, io. Soqosoqo lotu? Io. Kevaka ratou via vakacuru ilavo, e vica, e? Lavo tiko ga ratou ni via vakacuruma, na ratou na vakacuruma. Io. E sega ni dua na minimum amount ga me dola kina na group account, e 30 na dola, e? Minimum. Minimum, e? Io, 30 na dola. Io. Io, na kena rabita mai kena ka kina, e sega ni vakauwai kina na ilavo e rabita mai. Ia, na vakabauta ni sa matata tiko vei kemuni Vasemata Tabaleka na itukutuku ya ena siga nikua. Ke bale na veisoqosoqo ga eda dui lewena. Mai na koro, soqosoqo vakamarama. Io. Na youth, ena noda veikoro. Qori. Da raica na veikoro, sa qai mai na veivakatorocaketaki. Veivuke mai kina na veisoqosoqo ni NGO ena noda vanua. Biuta kina na dua na uma ilavo. Oti sa katakata ga vakurokava, oti sa lai sega tale ni macala, me boko tale na buka waqa ya. Io. Ena vuku ga, baleta ni tiko gona kina i loma na ilavo, tiko i loma na ilavo, e? Io. Sa yali ga na kaukauwa ni levu ni lavo ya. Io. Sa vaka kina kena mai malumu sobu na veika eso eda dau qarava tu ena levu na gauna, vakabibi na veisoqosoqo eda dui lewena, io, mai na noda veikoro vakaviti. Io. Tou veitalanoa tiko ena vuku ni PIN number vata kei iratou na lewe vica ratou sa digitaki ya, io, me ratou na kila na veitosoyaki ni lavo, io, ena loma ni soqosoqo. Io. E rawa vakacava kevaka e dua se via block taka na PIN number? Vaka me dua se dua vata kei na ka e yaco. Io. Sa va, e cava, cava, e. Na lako mai na ratou na group, na kela, au kaya kina, ke ratou sa vadonuya na isoqosoqo, okay, me lima na signatories. Io. Ke ratou tiko le tolu, io, se le va, ena vatau na nodra ka. Kevaka ratou sa vadonuya ga na le tolu qo, sa rawa ni lako na ilavo, e? Io. I vei na vanua me kau kina, me saumi kina. Gone vakau kina ena itukutuku, qai dua vei iratou sega ni duavata. Io. Sa koya sara ga ena sega ni rawa ni lako na ilavo, baleta e dua vei iratou e gadrevi me tolu. Ia qai rua ga rau duavata, rau vakaio. Vakadua, e dua e sega ni vakaio. Ena sega ni lako na ilavo. Ia me ratou qai veitalanoa tale kina na ratou na lawalawa ya, e? Kedra sa duavata. Vosoti au, vosoti au, vosoti au. Vosoti au na kaqu. Taroga tiko mai o Saki. Kemudou soli loan? Isa. Sega, keitou sega ni soli loan. Na vatavata qo mada ga, mada meda maroroi lavo, vabula ilavo, e? Io. Io. Saki, vakabauta ni sa saumi beka na nomuni taro, ratou sega ni soli loan, na ka ga ratou cakava, ratou maroroi lavo. Ka rawa ni da vagataka vakalevu na iTaukei ena vuku ni veivatavata eso. Na account taukei ni yadudua, e 20 na iwasewase ni vanua iko rawa ni maroroi kina na nomu ilavo. Vata kei na veika vakalawa e vauca, kevaka o gadreva mo dolava e dua na nomu account. E tiko kece na nodratou ilavelave se rawa ni veitaratara ena nodratou valenivolavola. Na gauna vei kemuni na wekaqu, rogoca. E mosi ni sa rui lekaleka na nodatou gauna, e vakabauta ni levu na ka e tu me veitalanoataki ena siga levu nikua. Au sa na qai kerei marama taucu ga na iotioti ga na vica na sekodi qo, vosota. Io. Ena qai dua tale beka na nodatou gauna mai muri. Io. Mo ni vakadeitaka tiko ga na veiqaravi qo. Sa yaco tiko i vei na cavuikalawa ka tarava na nodra qaravi lewe ni vanua, e? Io. Io. Na gauna qo, vakacaca sara sa sivia 14,000 na lewe ni vanua i Viti, vaka tale ga kina ratou mai valagi sa ra dolava na nodra account. Na levu ni lavo ena nodra transact, sa sivia na milioni vakacaca. Na gauna qo keitou sa lako sara yani, tavoci qo na group wealth affair, vica tale na ka me keitou na biuta cake. Na oti ya sa na tekivu tale ga me keitou sa dewa yani na Pasifika. Totoka vakaoti, totoka vakaoti, totoka vakaoti. Okay, oti sa ga ni taro qo. Sikovi keitou sara nikua, i Lautoka, Nadi kei Valelevu. E, iko na Vakarimalamala sa mai toboki keda ko so na gauna ena siga levu nikua. I marama tau, dua ga na taro qai tu mai valagi, o drau na bill qo. Au kerea saka me dua na nomuni vakamacala lekaleka. Au via dolava e dua na individual account, au tiko sara ni qo i vanua tani. E, ka lako ga na Google Play Store, taipataka na Sole Fintech, oti sara ga iko sign up, iko sa rawa ni dolava na nomu account. Vinaka sara vakalevu, vei kemuni na wekada na veitokani, me dua na nomu itukutuku ni veivakadeitaki vei ira na lewe ni vanua era gadreva me ra dolava e dua na nodra individual vata kei na group account. Kila na gauna qo, e rawarawa sara, au sa kaya oti, ni download taka ga na app, kevaka e dua na ka dredre ni sotava, ni mai veitaratara mai vata kei keitou, se ni lako mai na neitou office. Io. Dua na ka au via tukuna, na neitou veiqaravi e solia na kena laiseni na Reserve Bank of Fiji. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, da marau vakalevu, da vakavinavinaka ni mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua. Sa levu na kena veitalanoa, ia mai rogoca sara ga ena gusuna na CEO ni Sole ena siga levu nikua ena Vakarimalamala, Mereia Volavola. Marama tau, kalougata tiko na qaravi tavi, kalougata tiko na Sole. Vinaka vakalevu. Na Vakarimalamala, namaka mai nikua, mai na 10. E, vinaka sara vakalevu na veitokani voli mai, vei kemuni na veiwekani, rogoca, kevaka o gadreva na veivuke, nomuni vakatataro, vei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura, siko ga ena nodratou Facebook page, tiko tale ga? Tiko na Facebook page, ia, Sole Fintech FJ. Sa koya sara tiko ga vei keda. Rogoca, sema tiko mai ena veisiga levu ni Lotulevu ena sala i kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM. Rawa ni o biuta mai dua na nomu heart, dua na nomu like, dua na nomu share ena vuku ni veitalanoa ena siga levu nikua. Me yacova na gauna ya, qo Kurumudu. Mereia Volavola. Kemuni mo ni cakacaka tale ga na station qo. Ni moce, ni kalougata. Naka. Naka sara vakalevu. Naka.